Wari Sapuna, Tabiriba Sumbu, Taramna Oksabaga Loinana, Lobirasi, Amit Kumar Hudrombagi, The Bus Stand, Wari Sigi, Taret Subatanka, Loya, College Kachatni Kankidre, Wakal Kaya Sida, Ungduna Lady, Somdana Taja, Pomnamak Oidunasu, Loya Ubu Pangtabasida, Nungsi Maisa Haibdulangle. Phone call, Pajana Paikatuna, Nena Tana, Wari Sanaba Yabu Orebadi, Karasu Paramba Yabani. Adubo, Makoi Aniki Oiba, Nungsi Waridi, phone call da, Amuktabu Sanadri. Aduki Sumatakta, Handakti, Kolesta Kaya Udaba Sida, Hena Nungsa Tire. Anjaligi Matangda, Asengba Marima Kong Kangduna, Masama Tumta, Mirot Oi Kradra, Kandaba Sunati. Adubo, Pumnamakasi, Patajay Mahaksu. Loyang City, Karigumba Kara Kangina, Makura Asigi Yum Dalai. Tongal Adudagi Yangbada, Akiba Madi Pawi, Yum Asi Ubumatamta. Maning Maya, Yena Kaluka, Pumnamak Isong Songsile. Pali Batong Tonga Sisu, Loinamak Loli. Mirang Tangsilaba Madi, Uful Waifulna, Imak Maxil Hale. Mamang Tong Adusu, So Ajoba Amana Loli. Loya, Tongal Adudagi, Tap Nachangai. Ikang Kanghodana, Sumang Aduda, Chaktaramba, Kunu Karang Kara, Paikalakba Aduda, Kang Prek Kangi. Mangol do the Tapna Kakali. Aduga, Mangol Adugi, Paglang Singadu, Tapna Yengi. Karigumba, Kanagumba Amatagi photo di Tete. Adubo, Ayik Palai, Sakai, Asina Chingbagi, picture di Mayam Amateli. Going sum young Lakpada, Tong Adu the Loliba so Adu, Tapai, Adugi Yengi. Mahak na so adu hek pai bada manungda karigumba pot ama ta khibagi makol tari khudak tuda mamangi thongnau aduda sangsinduna makut khanduna yengi manungda kaidora bono haina adubo karisu udi mahang uri bahaibubo karimta mapop kaidan leriba phamung sofa table upu kaya aduni upu amadi thong hangba ui phamung dusu hugatuna thamamba nati Madu Ubada, Wakal Amadi Kali. Madudi, Makoini Yumsi, Taduk to the Jalabasu, Poche Mayamsi Fawadi, Loisilamba Yai Haina. Makoi Anikak Libiyum Oibanina, Pangsau di Saudi. Aduga, Kasu, Marung Tokti. Supnagi, Ka Ama, Anikak Mali. Mangol Adudagi Kumtartuna, Yena Karom the Amuklai. Madudasu, Toy na Chinganingai Oibadi, Iu Udi. Tonau Amada Amuk Changduni Yengi. Madam Adudadi Mahak, Jingnaba Pauri. Tongnau Adu, Saksangi Tongnauni. Saksang Aduda, Mahang Uribasi, Chak Saba, Loisilakpagi, Kolik Makada, Loinamak Lady. Maduna Takle. Imung Asida, Karigumba Kangudana, Togduk Amatokle Haibase. Amuktang, Imung Asida Changduna, Yangningi Kanduna, Mamang Lomda Amuglak So Aduda, Munna Yengi. So Asitukaiduna Chang Sirakali. Adubo, Awu Mina Kankrabadi, Nungai Kiroi, Lana Kankine Haiduna, Adumakti Tautre. So Aduga Chanaba Tiraga, Hang Doctuna Yanglagi Kali. Adubo, Sanaba so Aduna, Kadai Dagi, Tiga Doriba. Ahanbo Oina, Mayamama Ladaga Yanglabadi, Sel Yamna Tingladi. Aduna, Kamdongi Haiba Wakalsi, Munna Kandunale. Matang Sida, Kang Prek Kangba Makai, Mahaki Phone Aduda, Go Lai. Kang Kiba Aduda, Hidep Soning Basupokle. Loyana. Hello. Amukai Dore. Tajan Hai. Kashutoti. College Lactradi. Kaidorake. Loyana. I hand the college. Kare interest late. Maram later Badilake. Tajana. Kaino. College Pool Lacking a Galakba. Lacking Rigato. Tobusu Yabro. As. Adu Anate. I Karimba Karakang Tobuni. Taja. Handati Maru Lina. Wangang E. Oh. Anjaligi Natra. Money. Tajan Harry. Adudi. Aitamaki. No one the yellow money. Loyana. As. Asi Haiduna. Call Adu. Fat Tamki. Mahak Suhek. Kamaina. Anjaligini. Haidu Urinu Kali. Adubo. Mikup Asimaktada. Tongalgi Sambal Marum Amada. Nupa Amakag. Yangak Badugi. Samil Pangai. On talk to the Yang Ubadadi. Sambal Marum Aduda. Atum Chenkre. Chingnaraduna, Tongal the Sentokuna, Kanano Haiduna Yengi, Adubo, Kanasuliramtre, Amukali, Lambi the Lakpa, me Oiramgani,
नत्रगा लैकाई आगांसिंग चेन चोंदुना सानबो ओइरमगनी हाइना योमलोमदा अमुक मुन्न येंगी अदुगा वाखलदा खले अंजलि अइना नंगी लंगला लंगजिन थिकतुना नंगबो अइना सोइदना फंगनबो थिकिनी अदुगा युम अदुनदी ओइरोइ नंगी वाखलदो हाइबगी मोंगदा तुमिन्ना लेहवी वाखल सिंह असि खंदुना लोया मयुमदा हलकले नोंमनिनी हौखरबा मतुंगदा हैंडलमैन अदु हानगी बस अदुदा अमुक यावरकले ड्राइवर अदुदी अनौबो ओइरे हानगी ड्राइवर अदुदी आईसीयू दा हौजिकसु लैरी महाकना अमुक बस असिदा यावरकलबा मतमदा खले मदुदी अइतना कनामतदा हाइदोक्तरदी अंजलिगी मिसी असि कनामतना खंगलरोइ हाइना अदुगा अदुगी सुमथक्ता लोया बस असिदा कया तोंगलुक्तबा सिदा हेना वाखलदी मका लामले ngasi siam hanaga manadi wakal langtaknaba mali hanadi yu adum thaktuna magi thokpa ama leibani adubo ngasidi yugi wakal ga kaukre ayuk angan ba sida mahag imung de karingmo posak amakhak koithi thiri mahak na hobe karino ma thiba aduda mahak ki nupina asumna hanglei karino nangna thiri dubo ayuk ngata sida siam posak adu thina khumlei aina kadaidano thamkhibadu amutombi nai adubu karinoba siamna aigi phakada thamgiba so chabun ama leibeduni ne amutombi na adu ngasaina haibi yadro siamna adubu nang ubrame amutombi nai ho aina phamung mopak sintokpada mopak du hutat lena upu amubudu hapsin kibani siamna is adubu nang aigi pochai singsi tap heta painingbra siam saurang na hairakba aduda kada leiribaloya mana adu thangatun dai siam nai kadaino piro puthoro mahaki nupi duna upu adu hangduna so chabun adu puthoraklaga mahaki nupa da pi madu phangbadagidi siam prap imung adu dagi thokre matam aduda loya thonglaktuna mama adugi manakta changai aduga loya na hangai ima karino babana hangami dubo amu tombi nai khangdre da ibungo magi pochaiga hekta pairuba yaba janati isau lang misini adubu kari pona boima o magi so chabun ama leye adudo aina phakadagi laukthoga upu da hapsilure adu paena hairamini kari dabu nungairi nu khangde so chabun simaga so tarambu ubu yaroi hekta khulaga purakani aduga pulap thamjindoini sanani lupani khallabra khangde dai bungo asi haiduna mama adu nganglaga sakhumda changkre loya hiena chingnaba amadi pokre upai amasu leirani khale so chabun adu mana pairadi madugi matengna yum adu thong hangbu yagani haibisi mahakna khangle adubo hiena chingnari bisi ataida nate mahaki mapa asina so chabun kaidobagi pairiba aduga nahan kai makhoi khangandana thamlisina kariki mi khangkini matagum mahakna question senari sina kariki siam wakal kharadi ingi so chabun adu puri khawda haptana thoglai masanu pa sina tawrliba si mahakti tumpham chafam khanglak oidori haidok basu yada losin basu wasilak ba haibadu oidabani huran ba ma oidubana huran bagi wakal ta khalai karigum ama tawrbasu mangonda mina chingna khidra khanbada nisa halle haiduni machanu pa loyana yum adu da changduna yenglamba adu mahakna pamde pamdringi mathak asida mahakna machanupa adu thongal adu senaduna yengba adusu machanupa na chingna khrabani madugi khalubada machanupa asi ubada swai bu laurabani pumna maksi oiduna su mamitta anjaligi sakpham urakpa matamdadi mathamoida kutumna suduna yam ningamdana khangli masigumba achakpa wakhal asi phaurakpa matam asidani mahakna khangba ngamdriduna yu hena thaktuna awaba kauna hotnariba adubu ngasidi mahak yu kaya thaglaktre namidangi matam oibanina ngasidi chumdringna gyan kharatana sangkhige haibasi mahakna khanjai maduna maram oiraga yu hanagumna thaktre ngauri tawraga sungasidi law khongdana tawtre dambida sum halakba matamda laikai gi naha kharasu walking chatnarami mau naha singsu makhoi adaida pan dukanda omsindra kwa matap amamam chana duna
achat awongsingbу yengli matam aduda ngasidi nisa khara haluba Syam ikai raptum tawi ahal oijarabasu nupa haiba leite nupi kharabu pundun leiramlabadi mafam adu lanthokduna chatpasi araiba thabakti oide madu Syam gi mafam da thokle Syam hainada mafam adu lanthokna bhonai makhagi angang ngak tu oirabasu mauna ha sing aduna hainaba singdu tabada khitang di hek nuaite yu phul ngaurambu oirabadi mauna ha oijarabasu nganglambu yabani adubo tadamak taraga mafam adu phawri mauna ha amanai is aidi aikoi no pado asumaina ga haladi yeithagadabani amana amukhum lei nogi no pado nabu yadaboi wani aikoi no pado oiruradi aigi samse amatabu yauraroi amana amukhum lei khangi bema noina sida kwa sanaraga migi chago yenglaga nogi nupa singduna yu thalakpada phunagi ngangnage kaina nasana sado hana amta yengko aikoi di sumaina kwa charaga leibanina aikoi nupani yu thaklaga hanjela asu karimta habide overload tara agabo wa khara ngangna boi wani natrati karisu habide kharasu dhaksha janu kaino makhoi su nupani ngauningini langningini makhoi nupadi tokpu toko aikoi nupi phawba ngauningdana lona biardum thaiduni asigumba kaya asi mauna ha sing aduna chibon ngangna hopaduda Syam hena dum ikai jare maramdi mahak ngasidi gyan khara tare amuk su khali aine yu ngaukthoktun leirabadi ichanu pana aige aron athum khanglaklabadi hanu thangda imung mahi langnani imu naimu phawba tarani khaluduna mahak yu lepla sira haibu phaw khalai masi khanna lakpada mi leinadraba yum adugi mapa yaure mapa adu yaurakpadadi ngasidi tirap tawbudum phawi adubo yum adugi thongal aduda leptuna yum aduda ngaihak yengi aduga mamittagi mapi sinthaduna denda tawjari Anjali isha thoibi nang napabudi warauganuko napana mathong oktabu oirubana nangbu aina yokpi nawkon biduna senaba ngamhautre wakhal asi khalingai matam aduda yum adugi imung aduda mai ama phat ngalaki maduda mahakna kaplamba adu lepi aduga mai ngala ibaka aduda munna yengi mai adu amuk su phat mutkre bhabna oira jala hainasu amuk khali adubo amuk su hek phat ngala e matam aduda mi amagi mami thongnau aduda tari kanagomba ama imung asida changlabra haiduna wakhal da khalai changlamba tarapati mahaki machanu paloya oiramgani haiduna chingnarai madu khalakba mikup aduda thongal aduda tapna changai matam aduda kana uhowi haiduna amuksu tungmang koyeng yengi somdasu ka adud thaliba mai adu amuk mut amuk ngan tawduna sanari tasengna pomam mamba matam sunati aduna wawri sami kharadi uri mangol aduda tapna kakhali aduga mamit adu sangtoktuna so aduda yengi so adudi kari su hangbu uti maduda khali amuk maning thonglomda phakaiduna changlaba jala haina adubu amuk su hek thajade ngasai mai ngan khibaka adu ngalibra haiduna thongnau aduda yengbu matamdadi thalamdre pomam mamdun lerami pomam mamjarabasu manungda leiba posak singdi khara su uri madu yengingi matamda mahaki matungda kanagumba ama fat chatki maduda fat onthokuna mahaksu yengi adubo kana su udi mi oiramba tarabasu kanano haiduna kawgadabasu mahaksu lona changakpu oibanina hek kawbusu yadre wakhalda khali sekpi gumba sembrang gumba manak nangna paikhiba oiramgani haina asi khanduna thongnau aduda amuk yengi matam adudadi musi tawba lem ama thanbadu ure madu ubada mahakti pungak ngakre lem adugi mangalgi marum adudagi khusa amakak thendori aduga lem adugi suistuda namduna phat muthale madu ubada Syam mamit kuptana maya kaba makai kina yengduna lei lem ki marum adudagi nupagi saban oiba amakak phamlambadagi haugalai aduga mahaki mayon adusu Syam leiriba adumda yenglako mana lei tapna adumda lakpadong uri
Tapna tapna laklambadagi nupa adu phan chongsilai aduga thongnau aduda dang launa yeri maduda Syam khangladuna maning halaga longna tai mahakna longna tabagi makhol adu hobadagi lambida chatpa miyoi amana torchlight fat kapslai mahak ukhrani khanduna mangol kachin aduda sitlaga sangsinduna lumi udra male mi adusu adumak chatkre adubo Syam di pakhatpana loire amuk sangsinduna thongnau aduda yengsirakali adubo yenglinga mikup asida solunduna leiriba thong adu dang thilai maduda Syam pakhatuna sor thabet holamba adu fawba chap lepi thong adu tapna thilambadagi sum haugalai aduga nupa amagi akiba khonjelda nganglaga laurakpadu tai matam adudadi Syam akibana thumat khiduna laubu phawbu ngamdre thong adu kanna thilambadagi chap lepkhre matam aduda amuksu Syam kaidawra kadoino khangdabanina chap yungna adumak yengdun lei adubo ikhang khangudana thong adu maning lomdagi akanba sapu amana yerakpadagi tektuna hangdori aduga manungdagi akiba khonjal amada nakong singja yeibe makai laurakpa aduda Syam afam adudagi chenthorакle hobe chenthorакpa adudadi thongal adu hek yobaga khudi thireduna tore matam aduda phat nongkhalakpada wangdring wangwa nupa amakhak leptuna lerami maduda Syam lawai luton satkre adubo wangdring wangwa nupa aduna kuntharakpa matam adudadi amamba maraktuda mayek kharadi sengna urakle nupa adu atai kanasu oiramdre mahaki macha nupa Loyani aduga Loyan hari baba kaidorage hobe chelaga turamisina asi haiduna mapa adubo hugai Syam kitang sapai aduga mafi marol adusu tusilubagi phat taikthoktuna yum aduda leithoktuna yengi adubo karisu ahong baleramdre thong tektuna paithorakiba adusu karimta tawrumdre pumnamak mahaki mitmangda thokiba mitrang oiramle wa karimta ngangdan leiringai aduda macha aduna amukkasu makhatari baba karino yudum thak leirisibo yudu ngau leirabanina lambi phau chumna chatpa ngamdre seila amdradi nangna sida tusilisi pharamkhidra masana asumna yu ngawa maladuna hairakpa sidadi Syam mahakna yum aduda changluraga tawrba kaya adu khanglam laroi haina amuksu khanjari madu khangkidana bani haiduna nisa halurabasu nisa amuk ngausinaba saduna masada ngathari Loyanasu mapa adubo mafam adudagi sambiraduna mayum tamna halakminare mayum yorba matam sidadi Loya su magi kada changkre Syam su mahaki kada changkre adubo Syam mahaki pul khawda yawkiba so chabun adudi yawrumdre Syam amuk makoktagi hauna mihun mapi kangba horakle so adu manglabadi pomnama khangnaраklani khanduna purikaw sing adu hanjin humduna thiri mahakna mayumdagi puthokduna chatlure khangna leiramlaroi khangna upu kangkha phamung table sofa na chingba koithi thiri adubu phangba kawba leitre Syam wakhal macha amuk khanba hori mahakna tusinduna ta khiba aduga chelakpa matam aduda tahawraba chala natraga macha nupa aduna paikraba chala haina adubo karamnadi hekta phongna kamdongna hangmuni thiruni khanba yaba khalaba matungda tapna ka adudagi thoklaklaga macha nupa gi ka gi thong aduda thile Syamna ibungo Loya nangbu tumabo Loyana baba kaidorage aibu ngasai upu so yawbo so khara tahawra malene phuri khawdu yawrumdre nangbu thengna lakpra me upu so yawkhibani ne Syam ataida haibadi yararoi upu so yawi haiduna so adu macha nupana lorumba tarabadi lawge khanna hairakpani adubo madu Loyana de irai laina khangle khangde baba ide Syam na makha tarai adubu mangkhradi nungairoi amukta thirusiro baba bung sai kadai chaluge Syam machana asumna hanglakpa sida hena khumpham khangdre loinamak asengba khanglakpa tare khanduna wa thidokuna machanu pagi ka adudagi halai
hayeng nongalaga hek thiba haiduni loya mapana tawribasi khara sum chingnaba helai kamdawna yum adugi thongalda tuduna leiramliba aduga mahakna so adu yamna cheksinjana sijinnaba amagum koihang hangino haibasida henna chingnarabani numit kharani haukre thoidokpa thokdoksu ithok thokidre loya college khara di kari mapasu yu adum thakli aduga thajasu adum loya ga loinari adubo loya di wakal amada adum ungduna leiri loya college aduda thajaga wari sum sari loya na hai thaja ai shwanta ki matangsi pungang ai anjali gi mama adu ai khoi lekai gi maningda nauna yum hongduna leiramase ai yam thajati hen akuba marul hangdoksu mi changchangbu yum nati aduda hen chingnarisi aigi ipasini mahaki mapa hek balakpa mikup asida thaja mamit adu langthokpa makai loya da yengi aduga thajan hari babana di kamaina loyana makhogi yum hauzik sholonduna leibado babana madugi so paiba male mahaki so sabuna malai maduda soidana yauromgadaba male thajan hari nangdi matau karamna adumaina hariba loyana anamba matamda yum adugi mapa aduaida baba si leiramba thengnei aduga so sabun adusu yamna cheksinjana paibadawna tawi thajan hari adu oiradi baba da adum hangmodana khangbrana loyana hai adu se gyabanati aina sumsingnabagi haibe wani tasengnamak baba su matang asida chenaramgadra haibadudi aisu khangde thajana as khangdreda aisu kai haidongno loyana hai ado nahandi so sabundu aina lona bayore ha loyana muk makatari sodo babana di yamna kana thiri aduna aina sodu tawraga yum aduda hangdokduna hek yengudoksu babadi so mangkibagi kanna thiriba matam oibanina amuk iphongda phungnarani tawbuni thajana adu bu kaidoke asumba khangdoknaba tawbudubu loyana hai adu hekti yabana dine babana phana chenaram batarbasu mana mani naidana gyan tana lusinbado aisu pami adunani tumina ina tawbu yabam kai tawribase ngaiyak asumna wari sanari ngai phone ama loya gi dalai loya na khumi hello isan laisnana hello tamo baba do masai masa nungai te na hairam badagi phamungda adum hiblaga laikre nang yaradi khara thuna lao ha ai lang na tawrage asi haiduna phone adu thamle thajada fajana hairamduna mahak college tagi mayum tamna lakle adubo bus adu ngasidi hanagi gentleman adu yauramle madu yauramba aduda karigumba khara khangge haiduna hangi loyana kanum hangene gentleman adu swai hek lawi mara leirurabanina mina kainoma hek hairakpada mipai hoba adum tawrabani mahak lase ha karibo nanga bus sida punba driver dudi doctor da hospital da kaidoroge mabo loya khangna hanglini karigumba kharadi phangba yai haina khangde masangamde haibani asi haiduna phat chatkre adubo loya di irai laina khangle madudi handleman asiga driver asiga punna accident tawdana sokluraga handleman asina ituk tukat khai khangde hairakpasida arotpa amadi leire haibase aduga loya nai kai oina ngamdri jano mai number amta piraune ai hange yaude yawe ado tawrasu pairu oye ma phone paidrabane masangamdabai hoine adu oirsu piraune aina thokpa adum hangeba nungaitene bus asida adum aikoi chaminarmaga asi haiduna loyana momon toksili adubo handleman adudi mihun question cheli nokningbaga amatta phautre asumna number adu logduna kumtharakle hek kumthabaga waiting set aduda munna yengi aduga machinda soli anjali aine nangbo soidana phangnaba thigani lambi aduda hek changakpa horakpaga nungsit asaba amadi hainadaba manam ama khangphau phaurai matam aduda loya swai lawba makai tu chungi akoiba aduda koyeng yengi adubo nungthil talaknina karisu thudokpadi ode adubo somdadi mongsong amada musin muba thawai amana yamna penchadana sakchana yengli
mahakna mafam aduda leng otpa adugi samin adusu loyana phangbada amuk hek yengai adubu loyana di karisu udre loya mayum tamna chatlage khanduna mamai leithokduna chatpa hek haurakpaga mongsong adudagi da loya haina sonthangna kaurakpada loya phat onthoraktuna mongsong aduda chenchili aduga makutna asongba marak adu koi hai haiduna kari leibage haina yengi masa adu humang mapi kap makai phi kamduna kari no mangonda nahandai tori bisikhanduna sauning boy kari boy koi hai haiduna yengle adubo tanja asimaktada machan nupi adugi kol amuk lai laisnana tamo kayorage yore lambi de khongna sangai asi haiduna phone thamle aduga mafam adudagi tapna tholai aduga mafi marol adu semduna mayum tamna changkre somda mahakna haidok tuna changlamba mongsong adugi loisilakpa mahakna di sangsinba yoramdarba mafam amada khudang gari amaka ta dun leiri gari adu hausiksu chatli gari adu kanagi oiramgani kamdona asonggu marak asida taramliba natraga anjaligi oiramgadra anjaligi oiramlagana mafam aduda kamdona taramgadoriba wahang kaya ni thaudo khudingi mikup khudingi adubo kanana su paukhum singasi amata pibadi ngamdaroi loya natana hena ngaklibadi kamdona amuk loya da sakina kaya si piduna tapna anjaligi wari asi khanglaknaba machak oiriba mangtak oina fawba taglaktuna loyabu matang asida hena singsilaklabasi angakpa amadi phawi adubo loya ninghanabadi tawde matang asida hena thawai lupsinduna mahak asengba kaya adu khangningli adubo mangonda haujik khurau kana thangliba asi mahaki hek mapa asini matang asidani loya wakal loksing ithok dribasi tasengnamak afabata thidana thigat ke khalbadi mapagi mawng matau asida giri taktuna suru naiduna khara makai khanglamba yai adubo clue amata phangdabanina chingnai haiduna mapa asida takhat uba matamdadi afaba oiroi khanduna lon tawrage khankibani warisigi mathangi part ngaiminasi